Muy buenas a todos, chicos, yo soy Jex y hoy estamos aquí para reaccionar a los sonidos míticos de los monstruos marinos. Ya conocemos varios monstruos marinos como Gran Maja, T-Blue, un montón de monstruos más, Sea-Eater. Y vamos a escuchar los sonidos que fue creado por Midbound. Este es el canal del creador, chicos, así que vayan a seguirlo. De hecho, tiene un montón de videos sobre monstruos marinos, ¿no? Me gusta que le guste lo mismo que yo. Vamos a empezar con esto. A ver, aquí dice que los videos fueron hechos con inteligencia artificial. Vamos a escuchar el mítico sonido de las criaturas marinas. Primera criatura, Leviatán. A ver, otra vez. Dios, es un sonido muy profundo. Dios, chicos, yo creo que ese sonido sí le quedaría perfecto a Leviatán, porque es un sonido como profundo y Leviatán es una criatura de ese grosor. Muy bueno, yo creo que ha sido una gran representación de lo que podría ser el sonido de Leviatán. Sí, muy bueno, chicos. Y ahora, ay no, es que me pongo a imaginar ese barco que parece un barco de una época pasada, navegando en lo profundo, bueno, en lo más profundo del océano. Y encontrarte esto, Leviatán, y escuchar eso también. No, está muy bueno el sonido de Leviatán, es muy profundo. Vamos ahora con otro sonido, Kraken. ¿Ok? Dios, está muy bueno. Está muy bueno el sonido. Sí, está muy bueno. Muy buen sonido del Kraken. Igual... Ay, no, es que sí está bastante bueno. Es un sonido perfecto. Me ha sorprendido más el sonido del Kraken que del Leviatán. Igual, chicos, vayan dejando en los comentarios qué sonido les va a gustar más. O sea, el del Kraken hasta el momento me está gustando. Tal vez haya un sonido más sorprendente que el del Kraken, no lo sé. El Kraken también tiene un sonido como aterrador, profundo, pero me sorprendió más que el Leviatán. Muy bien logrado. Muy bien logrado el sonido del Kraken. Dragón de agua. Sí, Dragon. Uf. Es que sí parece el sonido de un dragón. Dios, es que sí, parece definitivamente el sonido de un dragón, sí. Ese sonido le queda perfecto al Sea Dragon. Es literalmente el sonido de un dragón. Bueno, aunque no me sorprendió mucho, igual está bueno. Hasta el momento el más sorprendente para mí ha sido el del Kraken. El del Kraken ha sido más sorprendente. Inclusive hay leyendas de que la gente supuestamente de hace muchos años atrás logró ver al Kraken, pero no lo sabemos. Vamos a ver a la siguiente criatura ahora. El sonido de la siguiente criatura, Hydra. Ok. No puede ser. Está muy bueno. Dios, es muy bueno el sonido. No, chicos, este sonido está muy bueno. Casi mismo nivel del Kraken. Está muy bueno el sonido. Sonido del Hydra, no, es que el sonido del Hydra es exquisito. Es un muy buen sonido del Hydra. Muy buen logrado, muy bien logrado. Y es que también ese sonido yo creo que lo haría a la perfección el Hydra, porque tiene un montón de cabezas. Uf, está muy bueno. Es muy buen sonido. Es muy buen sonido. Me gusta el sonido del Hydra. Bien, buen sonido. Vamos a ver cuál es la siguiente criatura. Y el... Julia Fish. Este, chicos, lo conozco. Monstruo marino no es muy conocido. Hasta creo que a veces lo confunden con SCP. Pero es Julia Fish. O Julia la bestia también. Vamos a ver el sonido. Creo que este, así como T-Blue, supuestamente el sonido sí lo han llegado a captar. Supuestamente. Ok. Está bueno. Parece un dinosaurio. Parece el sonido de un dinosaurio.
sí está muy bueno. Parece el sonido de un dinosaurio. Pero... oh, es que sí está muy bueno, pero ¿por qué se hizo famosa Julia la Bestia? O sea, el sonido de The Bloop es famoso porque sí fue captado en la vida real, solamente que no saben quién lo emitió y bueno, supuestamente es The Bloop, una bestia gigantesca. Julia Fish también es famosa, pero no sé por qué. Monstruo del lago Ness. Un dinosaurio. Dios, qué buen sonido. Es un sonido como de un dinosaurio. Definitivamente parece un dinosaurio. Está muy bueno. Es un sonido, pero el sonido como que no tiene relación alguna. A veces hace un sonido, luego hace otro. No tiene una relación directa. Pero está muy bueno y parece el sonido de un dinosaurio realmente. Este sonido sí me ha gustado. Y lo peor de todo es que el monstruo del lago Ness realmente... o sea, el lago existe. El monstruo, hay leyendas que dicen que sí existe. No, vamos a ver a The Bloop. Este sí quiero escucharlo muy bien. The Bloop, sonido de The Bloop. Uf, buen sonido. Sí, tiene un muy buen sonido The Bloop. No, a ver, no sé si es que el sonido de The Bloop me sorprende, porque yo conozco a The Bloop y soy muy fan de The Bloop, pero el sonido sí está bueno, ¿no? Creo que sí está muy bueno, muy bien representado el sonido de The Bloop. Chicos, estaba analizando muy bien esta imagen y no sabía que esta imagen famosa de The Bloop, habían dos personas al lado que están intentando salir a la superficie. O sea, comparen el tamaño de las personas con la boca de The Bloop. Bien, muy bien logrado el sonido de The Bloop. Vamos ahora con el SCP-3000. Dios, parece una serpiente. ¿Ese es todo? Parece una serpiente, ¿no? SCP-3000 parece una serpiente y el sonido, pues... yo creo que sí... sí, o sea, sí. Yo siento que fácilmente ese sonido que escuchamos saldría de SCP-3000. Que es una serpiente bastante larga y bastante gruesa. O sea, sí. Un animal de ese grosor yo creo que fácilmente emitiría un sonido como ese. Bien, fue SCP-3000. Vamos ahora con el de las sirenas. A ver. Son cantos. Son cantos. Esa sirena sí da miedo. Son cantos, pero... chicos, no sé por qué, pero... más que nada en esta imagen, o sea, imagínense estar cerca a un acantilado y escuchar ese canto de sirena. Ese canto mítico de sirena y a lo lejos ver una criatura así como las sirenas. O sea, hay muchas leyendas también que dicen que la sirena existe, pero no se ha comprobado nada, pero supuestamente existe. Ojalá y sí existieran las sirenas. Vamos ahora con el Gran Maja. Dios. Gran Maja. La imagen. No se escucha nada. Dios, esa imagen.
El Gran Maja. O sea, creo que el Gran Maja sí emite sonidos, pero no es tan explosivo como el de T-Bloop. Ahí viene. ¿Ahí viene? ¿No viene? Ahí. Dios, es que yo siento que no es tan explosivo como el T-Bloop, porque canaliza su energía para poder dar ese sonido. Sí, chicos, pero las imágenes están muy buenas. Más que nada esta imagen. No, están muy buenas las imágenes. Ok, ese fue el Gran Maja. Vamos a ver ahora a Tulu. Vamos a escucharlo. ¡Ah, ese sonido! Ese sonido me gusta, Este. Ese sonido me gusta muchísimo. Es como una trompeta o algo así. Chicos, Tulu no lo conocía, pero está muy épico el sonido. ¿Qué es esto? Es un humano con alas Kraken. ¿Qué es esta cosa? Y hay barcos ahí abajo, así que seguramente hay leyendas de navegantes que han descrito a esta criatura. No puede ser, o sea, imagínense que realmente exista. Vamos ahora con el Ningen. Esa foto de Ningen. Ese sí se ve aterrador. No, aquí cambió completamente el sonido. Dios, chicos, este es el Ningen. Lo que me sorprendió fueron las imágenes de representación. Este es la imagen que, bueno, para mí describe perfecto a Ningen. Y ese sonido creo que le quedaría muy bien a Ningen también. Estas imágenes ya no parecen mucho el Ningen, pero está muy bueno el sonido. Más que nada los primeros sonidos. Siguiente, a ver. Anglerfish. Este existe. Dios, ¿qué fue ese sonido? Anglerfish sí existe. Ojo con eso. Pero ese sonido no le pertenece al pez linterna. Definitivamente que no. Definitivamente no. Siguiente. El mejor sonido de todos. Ay, no, es el mejor sonido de todos. No sé por qué me gusta demasiado ese sonido. Sí, me gusta demasiado el sonido de este Seeder. Sí, chicos, definitivamente. Yo dejo mi top. Top 1, Seeder. Top 2, Seeder. Top 3, Seeder. Dejen en los comentarios cuál fue su top de mejores sonidos. Bueno, ya, mi top 1 definitivamente es el Seeder. Top 2 yo pondría al Kraken. Y top 3 al Tulu. Tulu top 3, pero el Seeder, chicos. Es hermosísimo ese sonido. Ya saben, recuerden dejar mucho apoyo a este video. Yo soy Jex y nos vemos. Hasta la próxima.